xong lên rẹt trái bay đọc mày. คือการถอดซองผิดปรามผิดปรามนี่คือจับปีตําปอมร้อยมาภัยมวยนิสสกิยกรรมเดปัตตวะเกปัญจมะสิกขาปัตตะสะนิเตียนแนงตําปอมร้อยมาภัยมวยตะต้อยอย่างเอชยาเสตังอาหาราเปยาเสเตขันทลนนเตียปิโคในอัญญะตรังสักขมานังอนาเปเสแก่ชะสักขมานังอมุกาสะอาปะนิกาสะจะเรียกะหาปนัสสะเตเลี้ยง อาหารเตหันอัตถะคาวสาสักขมานาตัสสะอาปะเนกัสสะเถริยะกะหาปะนัสสะเตเลี้ยงอาหารตวาทลนนติยะภิกขุนิยะอติเสหันทลนนติภุไนเอวัมมิหะระโยมวยนะเมสักขมานะเตเลเนอัตถาสัพเปนาเตเมอัตถาเตหัน อัตถะคาวสาสักขมานะเยนะสาอาปะเนกาเตนุปะสังกะมิอุปะสังกะมิตวาตังอาปะเนกังเอตะกะโวจะเนกะระอาหุสาอายาเยเตเลเนอัตถาสัพเปนาอัตถาหันเตเตเตเลี้ยงสัพพังเมติไหเตขันสะเจเมยังอายิวิกัยตังเพียงแดงปนะอาติยิสามะ กะติอัมหากังเพียงแดงวิกายิสะเตเตลัสสะกายะเนเตเลี้ยงหะดังสัพเปสะกะยังอาหารสัพพังหะเรสะสะเตขันอัตถะเขาสาสักขมานะรู้เตียนเตอัตถะเสขันพิโคนิโยตังนิโยมวยมวยอิเตียงปาทัตถะยังเอาจุดมวยแม่จุดมวย ปอทะเกโสเนติสเตขันในกิจการอ่านทอดประจำทั้งในดับตามการไขมีสร้างทอดไรสะพุทธศักราชปีป้อนตรามรอยหาสปรามตรายถึงไงตีปรำปีไข่กลมแพร่ฉน้ำปีป้อนดับปีนิสกิยการปัตตวะสิกขาบัตติปรามดิเตียนตมปัวมรอยมาภัยมวยกะหาปณะขนมเตะเนปซาไอโนโลกระกากะหาปณะนะโลกกอบใบอ้อยบกัวนามวย ตนอมยกระบอกนุอัมพีพเตะนุมกโจขันทลนนตีปิโคในบังควบสักขมานะมรูปทะเนสักขมานะเนียงโจตนอมยกเปรยมวยกะหาปณะอัมพีพเตะแนบซาไอนอกโมกขันเติบเนียงสักขมานะนุตนอมยกเปรยมวยกะหาปณะอัมพีพเตะแนบซาดุโมกประเกณฑ์ทลนนตีปิโคในขันทลนนตีปิโคในบานโปอย่างนิทานเนสักขมานะ ยืงมันตรกาดังเปรงตียืงตรกาไต่ตึกดอกเดียวขันไอสักขมานานุโจตรกเนบสานุโจตรเตอหายบานปูปีนี้นั่งเนบสานุกทาในอาวุโสลือท่าลูกมิจฉามันตรกาดังเปรงตีตรกาไต่ตึกดอกเดียวห่อเนจโจยกเปรงระบอกเนจโจโจเอาตึกดอกเดียวหมกยมวิ่งขันเนบสานุในเยธา บ่ปัดโลกมิจฉาบ่ខ្ញុំករណានឹងទទួលយករបស់ដែលលោកទៅហើយមកវិញកាលណាខ្ញុំករណានឹងលោករបស់ដាច់លោកនាំយកព្រេងតាមតម្លៃរបស់ព្រេងទៅហើយលោកចូលនាំយកតម្លៃទឹកដោះរាវមកបងកញ្ចក់បើកបិទទៀតទើបលោកនាំយកទឹកដោះរាវទៅបានខាន់សក្កមានានោះក៏ឈោះយំខាន់ពិខុនៃទាំងឡាយបានពោពាក្យនេះ 1 วิญญาณเพดเกปิโคในวิเพียงโกปัจเจกเพียโกตัวมรอยมาภัยปีสักขมานังเอตะเตโวจงกัสสะทวังสักขมานะโรเตสัยเตขันอัตถะข้าวสาสักขมานะปิโคในนังเอตมัดทางอาราเจเสขันเยตาปิโคนิโยอปัยชาไปอุตตาอุเชียนเตขยันเตวิปาเจนเต กระทางให้เดียมเนี่ยอัญญทลนนติอัญญเจตาเปตวาอัญญเจตาเปสสติเตเปใส่จังกระพิกเวทลนนติปิโคในอัญญเจตาเปตวาอัญญเจตาเปตัยเตขันใส่จังเพื่อเกวียเตขันวิกระเหตุปุถุเพื่อเกวียกระทางให้เดียมเนี่ยพิกเวทลนนติปิโคในอัญญเจตาเปตวาอัญญเจตาเปสสติ ในตั้งพิกเวอปัสสนาแดงเวียปัสสติยะไปเอวัญจะปณะพิกเวปิโคนิโยอิมังสิกขาปัตยังโอติสันตุยาปณะ
Vì khâu nấy anh nhàng chê ta bê và anh nhàng chê ta bê dạ. Nếu sắc kỳ giang bà chất tỷ dân tế khẳng, sai đứa mùa rồi đọc rạm dìa tỷ xà bê vì khâu nấy tế bê anh nhàng y mẹ xe mênh à thế. À thấp bê ta vì khâu nấy tế khẳng, anh nhàng chê ta bê và tế, nhàng kênh chê chê ta bê và khẳng, anh nhàng chê ta bê dạ tế, tăng thạ bê và anh nhàng chê ta bê tế. Vì nay bây đọc thì khẩu nấy bị phèng bài chết gặp hiệp. Bài đọc khám ai lấy prám tùm tùa lấy mà rồi mà phải bì. Sắc khả mà nà nô thả nê sắc khả mà nà hẹt ở vây còn liền giống khán. Tớp sắc khả mà nà nô práp đồm nà nô đó bị khẩu nấy chẳng lại khán. Thì khẩu nấy chẳng lại nà miễn sức đầy bà thầm à tách bề. Thì khẩu nấy chẳng lại nô có bù tốt tách điê bằng tốc bằng áp thả lộp mà chắc thơ bằng ngọn tía. Mình xong. Ba, nâng ai kỳ tinh được bỏ đợt tì, thở lọc ai kỳ tinh được bỏ ai tiệt xót về. Bếch đồng miên bởi phía tra xua thạc mà nế bị khẩu tiền lái, lưu thác thơ lọc đòn tiết bị khẩu này. Ai kỳ tinh được bỏ đợt tì, hãy thở lọc ai kỳ tinh được bỏ ai tiệt. Bật mềm rứa khàn bị khẩu tiền lái gặp tù thạc bỏ bất bếch đồng miên bởi phía bật mềm. Khàn bếch bất đồng miên bởi phía trung bật tù thạc mà nế bị khẩu tiền lái. Thế là non tía bị khổ này mình cua ba đừng ai kỳ tinh được bỏ đợt tì hãy trở lọc ai kỳ tinh được bỏ ai tiệt sọc. Mình yêu bị khổ chẳng lại ông bơ đi mình mềm nó mà chỉ đặt lá đó bụi chôn đai mình toán chỉ đặt lá tía bề. Mình yêu bị khổ chẳng lại bị khổ này chẳng lại chỗ xâm lại là nơi sự khá bọt đi dàng để thà. Bị khổ này là mỗi ai kỳ tinh được bỏ đợt tì hãy trở lọc ai kỳ tinh được bỏ ai tiệt bình trở nít sự kỳ dạ và chất tì dạ khăn. Sai đường đây mà rồi đọc bàm ta đang biết tha bị khẩu đầy nà mối biến át thị bài khả năng sức hạ bọt tì mối. Nấy bà ra chức cắn rồi hời khàn biết tha ai kỳ tinh được bọt đầu tì hới. Cứ ai kỳ tinh được bọt nà mối hới khàn biết tha tổ lọc ai kỳ tinh được bọt. Khiêm bà gà nà thầm à phê của xôn bất thể đại địch ca nâng trầm riêng chuông phòng đá. Thật ra tờ bị cả thốt trầm lòng được sai xâm lấy âm phí sri và trái bị đọc stereo đi. Từ cắn vật tì đợt tì. Mỗi chấm muốn đại miền bất tử bò đi sát khả mạng dương rùa nợ trong tỷ nốt. Hai cái sai xâm lệnh và trái bị đọc khả mạng này. Cơ bản thừa cài chạp sai nợ trong sát thang này vượt sự chấm muốn buồn. Tư tì mùi sát thang này vượt sự ạp ấm càng sắp rạm bấy chạy bám vì mong bà mùi bật và mong bà mùi bật. Tỷ bí nâng tỷ bấy sát thang này vượt sự phân bình thầm ấy ạp ấm càng sắp mùi nâng vượt sự công phung trở lại khách công phung chân nắng ạp ấm càng s mong đồng nào nghĩa cứ mong đọc bì bán đi tì đồng bóng mối rủ xìa. Vật sự tì buôn cứ vật sự ả dì ả khả nế F âm mùi rơi bà mùi mê cả hợp. Chạp đám bì bóng bán đọc bán đi tì đồng bóng bà mùi rừng nghề chỉ riêng rõ thằng ngày xài rừng đâm thằng ngày ả tận. Nế sự kì dạ càng bắt tờ vẹ kế bánh cho mẹ sĩ khá bà tẹ xạ bà tẹ phía trên đi dàng. Tổng bố mùi rơi bà phẩy bấy bà dô kê tô cả đắng bà đế lìa phê tẹ nế chị ta bèn xong cái hạt xạ vía cả nát xạ vía. Ê cả phì khẩu đi dìa vía khán ế vánh chạp bà nạp phì khẩu vế. Nít sách chị ta bèn bè ị tiếng mê ai dì anh giang chê ta bè tỏa anh giang chê ta bè tăng. Nít sách kì giang ế mà hàng xong cái hạt xạ nít sách chia mấy tệ bè. Tệ tê dìa tệ bè, tệ tê dồn tệ bè, ai dạ dạ tiền bì tệ khán. Tổng bố mùa rồi mà phải bày. Sai đứng ngay mùa rồi. Đọc là mỗi anh nhé, anh nhẹ xa nhà, anh nhắn chê ta bê tệ đi sự kỳ giang bê, bá chê tì giang khán. Anh nhé về mẹ tì cả, anh nhắn chê ta bê tệ đi sự kỳ giang bá chê tì giang khán. Anh nhé anh nhẹ xa nhà, anh nhắn chê ta bê tệ đi sự kỳ giang bá chê tì giang khán. Anh nhé anh nhẹ xa nhà, á bá tệ tục cả đá xa khán. Anh nhé về mẹ tì cả, á bá tệ tục cả đá xa khán. อนัญญสัญญาอนัปปะเตขันนิสสกิยกังปัตตวะสิกขาบทที่5บทพิจณีตปวงมรมภัยใบไอ้ติดเวงคือภิกขุในมันเอาคือติดระบอบนูให้เอาคือติดระบอบดตัยเวงตรัสอัปปะตกัดក្នុងประโยคได้ติงระบอบนูจึงนิสสกิยะក្នុងขณะได้บานมกภิกขุในตนเลระบอบนูดอลสังก็บานขณะก็บานต่อภิกขุในมรูปก็บานขัน mình nên bị khẩu chẳng lái, bị khẩu này tôi lẽ dạng đi bề bỏ bất lộ mà chạp rồi bỏ đột tì đi khiếm ai kỳ tính rồi hay tỏ lọc ai kỳ tính rồi bỏ đột tì vĩnh tiệt trên đi sự kỳ dạ khiếm xôm lẽ rồi bỏ đi đỏ xong khán muốn bị chọ bà biết to bị đi tư
miễn sự đầy đôi khi nâng sự khả bỏ tì mối này nít sự kỳ dạc cảm này hời buông cái chọ bất thàn xa rước mà đôi tọc ra mối rồi bỏ đợt tí vì khẩu này xong co thá rồi bỏ đợt tí hai áo kỳ tinh rồi bỏ ai tiệt bên trở nít sự kỳ dạc bà chất kỳ dạc rồi bỏ đợt tí vì khẩu này miễn sự đầy sáng sái hai áo kỳ tinh rồi bỏ ai tiệt bên trở nít sự kỳ dạc bà chất kỳ dạc hắn rồi bỏ đợt tí vì khẩu này xong co thá mạnh mẽ rồi bỏ đợt tí hai ao kỳ tinh rồi bỏ ai tiệt vĩnh từ nít sự kỳ dạ và chất kỳ dạ hẳn mình nói rồi bỏ đợt tì vì khẩu nấy sầm co thà rồi bỏ đợt tì tới ảm bắt tục cót hẳn mình nói rồi bỏ đợt tì vì khẩu nấy miên sự đầy sòng sài tới ảm bắt tục cót hẳn mình nói rồi bỏ đợt tì vì khẩu nấy sầm co thà mình nói rồi bỏ đợt tì mình tới ảm bắt hẳn với bị dạ phải đặt kệ vì khẩu nấy bị phèn cố tổng bó mà rồi mà phải buồn sai rướng mà rồi đọc làm pì anh áp tệ tành chế vệ chế ta bể tệ anh nhành trạ chế ta bể tệ anh đi sáng sáng tết sệt và chế ta bể tệ ôm mặt thì cả dạ thì cá mì cá dạ tệ hẳn bắt tập vệ kẻ xạ chát thạ sĩ khá bạc tiền xa rương mà rồi tập làm bảy tê nẹ xạ mì dì nẹ phút đô hô phẹ kẻ vía xà văn thế gian vi hà rật tệ chế ta bà nề anh áp thạ bắt đi cá xạ á rà mề khán tế đã khao bà nạ xạ mì dì nẹ ủ ba xạ cả vì khâu này xong gà xạ chế và rát thải dạ chăn tự căng xong gà rật thỏa lì dù mùi anh nhẹ tà ra xạ bà vã rì gà xạ khả rế bà rế khả ráng nức hệ bà thỏa vì khâu lì dô ủ bà xong gà mệt thỏa ê tạ tờ bồ chồng à mũ gà xạ ai dê bà vã rì gà xạ khả rế chế và rát thả dạ bà rế khả rào nức hệ tao tạ tàu chế và ráng à hạ ra bệ thỏa phía chỉ thả tệ khàn vì khâu lì dô tê nẹ bà rì khả rì nẹ sạ dàng lì dô bì lì dô mũi ao chụy mùi sáng hạ rật thỏa khán lì dô bì ao chụy mũi sạ dàng tệ bệ nẹ tí sạ tệ khàn vì nây bây đọ vì khâu nây bị phèng bách chê gặp hịa tổng bố mà rồi mà phải buồn sai rương mà rồi đọc rằng bì vì rẽ đai mình trời ạ bạc bùng cửa chọc nông sức hạ bọt ní miên bàm giáng bật cử vì khâu nay vùng cái chọn và áo kỳ tinh rồi bỏ nà môn hai ấy rồi bỏ nốt tay tên mà là bốm bật hai áo kỳ tinh rồi bỏ nốt đỏ tài vùng cái chọn thèm tiền bật mối vì khâu nay vùng cái chọn áo kỳ tinh rồi bỏ à vậy mà giang buồn hơi bật áo kỳ tinh rồi bỏ mối đợt tay tiền đòi trơ cáp xong thám chỉ là mối vì khâu nay xâm này à đi xong hai áo kỳ tinh mối vì khâu nay chút mối vì khâu nay chưa khẳng đám và nhạt mối khẳng bắt đầu vẽ sức hạ bó tìm ra mùi xa rướng mà rồi đắp ra bấy xa mai nô bà đập bút đồng nguyên bà đập hiệu cung nông vót chê tà vò nà rám rồi bó án á thạc bà nịt cả sự thầy tiếp bà lòng xá và thầy khán xa mai nô ảnh ổ ba sọ tiền lại bà mô bó lì khá rì bàn bộ làm bê bà đầy do chặt chanh chê vò đó bà khổ đầy sống hai bà nha tốt bó lì khá vông bà chọ bạc bất nô không tiếc nhẹ lụa xâm phút bà và mà nhẹ hai chỗ tờ lộ bị khẩu nấy tiếng lái ruôi bù biện đi thả bò bất lộ một chắc tiếng lái dương khi ông tục bò địch khá bởi giáo đảm bây chặt cháy chạy vò không tiếc nhẹ lụa xâm phút bà và ấy nó hời chỗ lộ tiếng lái áo ấy kia nòm chạy vò ông bì tiếc nốt một chạy này cho hẳn vì khẩu nấy tiếng lái áo ấy kia tênh phê sẽ chạy khốn nếu sự kia càng để bắt tàu vẹ kê chắc thả sức khá bà tiếc xạ nị tiền nàng phê sai chăng chê ta bệt và bà rết vần chẳng sâu thẳng ô ba sạc cả chia đứt và ô chia dàn tệ khay dàn tệ vì bà chèn tệ cả tháng hết niềm mẹ vì khâu lì dô anh nhận tết thì kể nẹ bà rết khả rể nẹ anh nhút tị sẽ kể nẹ xong khi kể nẹ anh nhăng chê ta bệt sàn tệ tệ khẳn à sao xong khao vì khâu lì dô tệ sang ô ba sạc cả nàng ô chia dàn tà nàng khay dàn tà nàng vì bà chèn tà nàng khẳn dìa ta vì khâu nị dù áp bạch cha bê ta ở chia giang tệ khay giang tệ vì ba trên tệ cả tháng hệ niềm mẹ vì khâu nị dù anh nhật tết thì kể nẹ bạch hà rể nẹ anh nhất tị sĩ kể nẹ sang khi kể nẹ anh nhang chê ta bạch sản thầy tệ bê sai trang kê đạp thị cả về vì khâu nị dù anh nhật tết thì kể nẹ bạch hà rể nẹ anh nhất tị sĩ kể nẹ sang khi kể nẹ anh nhang chê ta bạch sản thầy tệ khàn sai trang phẹ kể về tệ khàn vì cả đã hệ bồ tử hồ phẹ kẻ viết cả thằng hệ niềm mẹ thì cả về vì khâu lì dỗ anh nhẹ tết thì kể nẹ bạch hà để nẹ anh nhốt tị sẽ kể nẹ sang khi kể nẹ anh nhang chế ta bách sàn tệ nê tăng thì cả về áp và sàn là nàng vía và xá tìa dịa bế ế văn chạm và nạ thì cả về nữ
ิสกิยกันปัตตวะสิกขาบทที่6ดิเตียนกัมปวม125ដោយบริคารดุหายบริโภคหานอุปาสกทั้งหลายทั้งหายก็ปูตุ๊เตชเดียวบังตุ๊บังอาบทางภิกขุในทั้งหลายมันสมบ่าនឹងឲ្យគេទិញរបស់ដតីដោយបរិខារដែលទីយុប្រទានដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីគេឧទ្ទិសដើម្បីវត្ថុដតីជារបស់សង្ឃសោះហានភិក្ខុនៃទាំងឡាយបានឮឧបាសកទាំងឡាយនោះពោលទូលទេសយល់បន្តបង្អាប់ហើយហានភិក្ខុនៃទាំងឡាយណាមានសេចក្តីប្រាថ្នាតែទេភិក្ខុនៃទាំងឡាយនោះក៏ពោលទូលទេសយល់បន្តបង្អាប់ថាភិក្ខុនៃទាំងឡាយមិនសមបើនឹងឲ្យគេទិញរបស់ដតីដោយបរិខារដែលទាយុប្រគៀនដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីគេឧទ្ទិសដើម្បីវត្ថុដតីជារបស់សង្ឃសោះពេទ្រង់ត្រាស់សួរថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឮថាភិក្ខុនៃទាំងឡាយឲ្យគេទិញរបស់ដតីដោយបរិខារដែលទាយុប្រគៀនដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីគេឧទ្ទិសដើម្បីវត្ថុដតីជារបស់សង្ឃមែនឬខានខុនៃទាំងឡាយក្រាបទូលថាបើពុតព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុពុតមែនខានព្រះសម្ពុទ្ធដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់បន្ទោសថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃទាំងឡាយមិនសមបាននឹងឲ្យគេទិញរបស់ដតីដោយបរិខារដែលគេឲ្យដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីគឺឧទ្ទិសដើម្បីវត្ថុដតីជារបស់សង្ឃទេមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអំពើនេះមិននាំមកជ្រះថ្លាដល់ពួកជនដែលមិនទាន់ជ្រះថ្លាទេពេលមនាលភិក្ខុទាំងឡាយចូលភិក្ខុនៃទាំងឡាយវិនិយបេដកេភិក្ខុនៃវិភាំងគោបច្ចេកភាគោទំព័រ126ភិក្ខុនិយោអ៊ីមាំងសិក្ខាបៈទាំងឧទិសន្តុយាបណៈភិក្ខុនៃអញ្ញតតិកេអ្នកបរិខារេអ្នកអញ្ញតិសិកេអ្នកសង្ឃិកេអ្នកអញ្ញងចេតាបយៈនិសកិយ៉ាងបាចិត្តិយ៉ាងតេខន្ធខ្សែរឿងលេខ119យាបណាតេយាយេតិសាបេភិក្ខុនៃតេបេអញ្ញងអ៊ីមាំងស្មេងអដ្ឋេអដ្ឋបេតាភិក្ខុនៃតេអញ្ញតតិកេអ្នកប្រេខារេអ្នកអញ្ញតិសិកេណាតេអញ្ញសថាយៈតិនេអ្នកខានសង្ខកេនេសង្ខកេនេតេសង្ខសថាយៈនៃយោ1អោចុច1មចុច1សង្ខអសខានមានបាលីប៉ុណ្ណេះអ្នកកណាសអ្នកឯកភិក្ខុនិយាខានអញ្ញងចេតាបិយតេយ៉ាងអថាយៈតិនងតាំងថាបេតវាអញ្ញងចេតាបេតិបយោគេទុកកដាងបដិលាភេនៈនិសក្ខិយ៉ាងហោតេនិស័យចិតាពាំងសង្កេហសវាកណសវាឯកភិក្ខុនិយាវាខានអេវញ្ចបណភិក្ខវេនិស័យចិតាពាំងបេអ៊ីទាំងមេអាយេអញ្ញតតិកេនៈបរិខារេនៈអញ្ញតិសិកេនៈសង្ឃិកេនៈអញ្ញងចេតាបេតាំងនិសក្ខិយ៉ាងអ៊ីមាហង្គសង្កេហសនិស័យជាមេតេបេតតេយតេបេតតេយន្តេបេអាយាយៈទាំមិតេខានវិន័យបេដកភិក្ខុនៃវិភាំងបច្ចេកភិបេដកខ្មែរលេខ5ទំព័រ126សំដែងឡើងនៅសិក្ខាបទនេះយ៉ាងនេះថាភិក្ខុនៃណាមួយឲ្យគេទិញរបស់ដតីដោយបរិខារដែលទាយុប្រគៀនដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីគេឧទ្ទិសដើម្បីវត្ថុដតីជារបស់សង្ឃត្រូវនិស្គិយបាចិត្តិយៈខន្ធខ្សែរឿងលេខ119ត្រង់ពាក្យថាភិក្ខុនៃណាមួយមានអធិប្បាយក្នុងសិក្ខាបទទី1នៃបរាជិកានរួចហើយខន្ធពាក្យថាដោយបរិខារដែលទាយុប្រគៀនដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីគេឧទ្ទិសដើម្បីវត្ថុដតីគឺទាយុឲ្យដើម្បីវត្ថុដតីខន្ធពាក្យថាជារបស់សង្ឃគឺទាយុប្រគៀនចំពោះតែសង្ឃមិនចំពោះគណៈមិនចំពោះភិក្ខុនៃមួយរូបទេខានពាក្យថាគេឲ្យគេទិញរបស់ដតីគឺរបស់ដែលទាយុឲ្យដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុណាហើយភិក្ខុនៃវាលែងវត្ថុនោះឲ្យគេទិញវត្ថុដតីវិញត្រូវអាបត្តិទុកកត់ក្នុងប្រយោគដែលទិញរបស់នោះជានិស្សគិយៈក្នុងគណៈដែលបានមកភិក្ខុនៃត្រូវលះរបស់នោះដល់សង្ឃក៏បានដល់គណៈក៏បានដល់ភិក្ខុនៃមួយរូបក៏បានខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃត្រូវលះវត្ថុនោះយ៉ាងនេះបេបបពុតលោកម្ចាស់វត្ថុដតីនេះខ្ញុំឲ្យគេទិញដោយបរិខារដែលទាយុគេឲ្យដើម្បីប្រយោជន៍វត្ថុដតីឲ្យចំពោះវត្ថុដតីជារបស់សង្ឃវងកញ្ចក់របស់នេះបាត់ជានិស្សគិយៈខ្ញុំសូមលះវត្ថុនេះដល់សង្ឃខានវងកញ្ចក់បើកពាក្យតពីនេះទៅមានសេចក្តីដូចគ្នានិងសិក្ខាបទទី1នៃនិស្សគិយកម្មនេះបាត់ខាន
Nếu sự khí dạ cản đế bắt đầu vẹn kế chát hạ sư khá bắt đẹp xạ bắt đẹp phía chuyện đi dàng. Tổng bố mà rồi mà phê bàm phí xa rưỡng mà rồi mà phê. Anh nhạc tết thì kế, anh nhạc tết thì cắt xa nhà, anh nhạc chê ta bê tệ nế sư kỳ giang pa chê tì giang. Khẳng anh nhạc tết thì kế vê mẹ thì cả, anh nhạc chê ta bê tệ nế sư kỳ giang pa chê tì giang. Khẳng anh nhạc tết thì kế, anh nhạc tết thì cắt xa nhà, anh nhạc chê ta bê tệ nế sư kỳ giang pa chê tì giang. Khẳng nế sạp thẳng bà đế lẹ phật và dạ tha tiền nế. Ô bà nế tạm bèn khán, ảnh ảnh nhật tết thì kế, ảnh nhật tết thì cả xa nhà ảnh bà tế tốt cả đá xa khán. Ảnh ảnh nhật tết thì kế, vế mẹ tế cả ảnh bà tế tốt cả đá xa khán. Ảnh ảnh nhật tết thì kế, ảnh ảnh nhật tết thì cả xa nhà ảnh ảnh bà tế khán. Xa riêng lấy mà rồi mà phải mùi, ảnh ảnh bà tế xe xa kháng, ô bà nế tế xa bị kế. À bà lao kê tòa, ô bà nế tế, á bà tìa xa ô mà tế cả, dạ ảnh tì cả mì cả dạ tế. Khăn, nếu sự kỳ dạ khăn bạc tàu vẹt sẽ khá bót tìm ra mùi bót phía trên đi. Tổng bố mà rồi mà phê bạm bì xa rương mà rồi mà phê. Rồi bó kỳ ai đạm bê bà giói và thốt đợt tì vì khâu nấy xâm khoa thá. Rồi bó kỳ ai đạm bê bà giói và thốt đợt tì hay ai kỳ tinh và thốt đợt tì vinh. Rồi nếu sự kỳ dạ bà chất tì dạ khăn. Rồi bó kỳ ai đạm bê bà giói và thốt đợt tì vì khâu nấy miên sự đầy sòn sáy. Hay ai kỳ tinh và thốt đợt tì rồi nếu sự kỳ dạ bà chất tì dạ khăn. Rồi bó kỳ ai đạm bây bà giói và thốt đợt tì, vì khâu nấy xâm khoa thà. Mình mến rồi bó đá kỳ ai đạm bây bà giói và thốt đợt tì. Hai ai kỳ tinh và thốt đợt tì vên trời nít sự kỳ giác và chất tì giác hẳn. Vì khâu nấy nút ban và thốt đại luôn lè nút một vệnh hới. Trời bằng áo tư và nông và thốt đại tìa dụ kỳ ai chẩm bố giảng đà hẳn. Mình mến rồi bó đại tìa dụ ai đạm bây bà giói và thốt đợt tì, vì khâu nấy xâm khoa thà. Và thâu đại tìa dụ ai đảm bê bà giói và thâu đợt tế trời ả bát tục cọt. Khàn. Mình mên rô bó đại tìa dụ ai đảm bê bà giói và thâu đợt tế vì khâu này miễn sự đầy sòn sáy. Trời ả bát tục cọt khàn. Mình mên rô bó đại tìa dụ ai đảm bê bà giói và thâu đợt tế vì khâu này xâm khó tham. Mình mên rô bó đại tìa dụ ai đảm bê bà giói và thâu đợt tế. Mình trời ả bát khàn. Xa riêng lấy mà rồi mà phải mỗi vừa rẽ đáy màn trời ạ bạc vùng cái chó nóng sĩ khá bót ní miền pram giang bật. Cứ vùng cái chó tìa dụa bật kênh đạm bây và thậu ná bật. Vì khâu này vùng cái chó ai kỳ tinh và thậu núp hái bật bằng ôn. Và thậu đại sò vùng cái chó tùy núp tư đạm bây và thậu đợt tế bật mùi. Vì khâu này pram chạy tiền hái tư bằng ôn từ mũi. Vì khâu này ai kỳ chặt chánh khó bầm lòng. Thì dụ không bế đai miễn sức đầy ổn tả rài muối. Vì khổ nấy chụt muối, vì khổ nấy chỉ kháng đám bà nhạt muối. Khàn, bắt đầu vẹn kẻ xa, sát tấm mẹ sĩ khá bà tiàng. Tùm bố mờ rồi mà phê bàm bấy. Sai đương lấy mờ rồi mà phê bì tê nẹ xa mà dì nẹ bút đô hô phẹ kìa vía. Xá vát thế giang vi hà đặt tệ, chê tạo vẹn đầy à na thác bàn đi cá xa á rà mê. Khàn, tê nà khao bà nạ xa mà dì nẹ ô bá xa cà vì khổ nấy xong kẻ xa. Chế và rạp thải dạ chăn tẹ càng. Sang khả rạp thoa anh nhạc tà rạ xạ. Bà vã rì cả xạ khả rế bà rích hà ràng lịch khách bật tòa. Vì khâu lì dô ô bà xong gặp mệt tòa ê tạ tờ vô chôn á mục ca xạ ai dế. Bà vã rì cả xạ khả rế chế và rạp thải dạ bà rích hà ráo. Nước khách tao tạ tàu chế và ràng á hà rà bệ tòa. Phía chì thả tế khăn. Vì khâu nì dô tê nẹ chạc bà rì khà rì nẹ xa giang bà gia chật thỏa. Phía xa giang chê ta bà thỏa bà rì phùn trường sâu. Khăn. Ở bao xa thạ cá chìa nít thỏa ở chìa dàn tế khay dàn tế vì bà chên tế cả thang hãy niềm mẹ. Vì khâu nì dô anh nhật tạ thì kể nẹ bà rì khà rì nẹ anh nhật tị xe kể nẹ xong kì kể nẹ xa nhá chê kể nẹ. Anh nhàng chê ta bây sàn tẩy tế khẳng. À sao xong khao vì khâu nì dỗ tê sang ô ba sà cà nàng. Ô chia dàn tà nàng khay dàn tà nàng vì bà chên tà nàng khẳng. Dìa ta vì khâu nì dỗ à bây cha bây ta ô chia dàn tê. Bắt đầu vẹt sĩ khá bót tì bàm bí tùm bò mờ rồi mà phê bàm bầy. Sai rương mờ rồi mà phê bì. Sao mai nô bè bốt đò miên bè phết rung cung nông chê ta vào nà rám. Rồi bó à nà thác bàn đi cạ sĩ thầy tiếp rong xa và thầy khẳng. Sau mai nụ ai ở bà sọ tặng lại bà mô bò lì khá đại rây bàn mô phái phía tục bò lì khá vùng cái chọ bạc bật nốt khăn ông tê nạ lụ xâm phút bà vã mà nẹ đảm bây chặt chánh chê vọt đó vì khẩu này. Xong hai châu tờ rô vì khẩu này tặng lại
Bộ biện này thả bỏ bất lộ về trả dương tầng lại phía tốt bỏ đi khá đảm bây chặt chảy. Chạy vô không thể là lúc xâm phút bảo vã chmô ế ai đâu hời. Lúc tầng lại chỗ ai nhẹ nà mùi nòm dốc chạy vô ẩm bí tẻ nốt mực trách nhìn cho khán. Từ khẩu này tầng lại, ai kỳ tinh phê sẽ chạy đòi bỏ đi khá nốt phong, đòi vào thốt đầy xôm kê khuôn ánh phong, hơi có bỏ đi phổ khán ổ ba sọ tầng lại đăng hai bố tố. Tại điếc bằng tốt bằng áp thai khẩu này chẳng lại nâng màn xóm ba nâng ai kỳ tinh và thấu đợt tế đòi bò đi khả đại tia dụ ai đảm bây bởi dòi. Và thấu đợt tế ai chấm phú và thấu đợt tế chia được bỏ xong nâng đòi và thấu đại xôm đòi khuôn ảnh xót khẳng. Vì khẩu này chẳng lại bán lưu ủ bà sọ chẳng lại nốt bố tốt tại điếc bằng tốt bằng áp hới khẳng. Vì khẩu này chẳng lại ná miên sức đầy bà thả tách bề vì khẩu này chẳng lại nốt bố tốt tại điếc bằng tốc bằng áp thà nơi sự khi giờ cản đế bắt tàu vẽ kể sát tấm mẹ sự khá bắt tiệt xạ nị tiền nén tầm bó mà rồi mà phây làm buồn khay giản tệ bị ba trên tệ cả thằng hệ niêm mẹ thì khâu đi vô anh nhặt tệ thì kể nè và đây khá để nè anh nhốt tị sẽ kể nè sang khi kể nè anh sang nhà chỉ kể nè anh nhăng chế tá phải sản tệ tệ về sai trang cái đã bị khâu về bị khâu đi vô anh nhật tết thì kể nè, bài khả để nè, anh nhốt tị sẽ kể nè, sang kỳ kể nè, sài nha chỉ kể nè, anh nhang chê ta bền tẩy tế, khàn sai trang phẹ kể vỉa tế, khàn vị kể rã hãy tuần tử hồ phẹ kể vỉa cả thằng hãy niềm mẹ vì khâu phị khả về. Vì khâu lý dô anh nhật tết thì kể nè, bài khả để nè, anh nhốt tị sẽ kể nè, sang kỳ kể nè, sài nha chỉ kể nè, anh nhang chê ta bế sàn tế, nê tăng phị khả về áp và sàn là nàng vỉa. Và xa tìa dịa về, ế văn chạc và nạ phị khả về vì khẩu lý dô ị mạng xì kết hát bạc tàng. Ở tị xanh tù dạ và nạ phị khẩu này anh nhật tết thì kề nẹ và rích hà rể nẹ. Anh nhốt tị xì kề nẹ, sang khi kề nẹ xanh nhà chỉ kề nẹ. Anh nhang chê ta phê dịa, ní xa kì dàng ba chất tì dàn tệ. Sai rước mưa đôi mà phải bày dịa dị bà nạ tệ dịa dịa tị xà phê. Vì khẩu này tệ phê anh dàng ị mạng xì mạng ạ thầy ạ thấp phê ta. Vì khâu này tệ khán anh nhớ tết thì kể nè, bà đấy khá rể nè. Anh nhớ tết thì kể nà tệ khán, nì sự kì giả căn bà tờ vẹn sự khá bót tì bà làm phí nì tiền. Tùng bó mà rồi mà phây bà làm buồn, vì khâu này chẳng lại bằng xóm ba đừng ai kỳ tinh và thấu đột tí. Đói bò thì khá để tìa dụ ai đảm bây bà giói và thấu đột tí, ai chẳng bố và thấu đột tí chia được bọt xong. Đừng đói và thấu để xôm để khuôn ảnh xóa bề. Trong trác xua tha mà nếu bị khẩu tàng lại lưu tha bị khẩu này tàng lại ai kỳ tinh và thấu đợt tì. Đói bò thì khát đại tìa dụ ai đảm bây bà giói và thấu đợt tì, ai chẳng bước và thấu đợt tì. Chia được bọt xong, nâng đói và thấu đại xôm đói khuôn ảnh bật mẹn rứ khàn. Thì khẩu tàng lại gặp tù thả bò bất bè đầm miên bà phía bật mẹn khàn. Bà bút đầm miên chuốc rung bật tù thai bị khẩu này tàng lại màn xóm bơ. Đừng ai kỳ tinh và thấu đợt tế đòi bò thì khá đại tia dụ ai đảm bấy rồi giói và thấu đợt tế. Ai chấm bố và thấu đợt tế chia được bọt xong, nâng đói và thấu đại sốt để khuôn ảnh tế. Mà nên bị khẩu tàng lại, ông bơ ni, mình nôm ai chỉ đẹp là đó bụi chân tàng lại đáy mình toán chỉ đẹp là tế bè. Mà nên bị khẩu tàng lại, bị chốt bị khẩu này tàng lại xong đáy lát nâng sức hạ bọt ni, dáng nịt thả bị khẩu này là muối. Ai kỳ tinh và thấu đợt tế đòi bò thì khá đại tia dụ ấy. Đảm bây bà giói và thấu đợt tì, ai chấm bố và thấu đợt tì chia được bọt xong, đói và thấu đại sốm đại khuôn ảnh, tới nít sự kỳ dạ và chất thị dạ khăn. Sai rương lấy mười rồi mà phải bấy trong bịa thai vì khẩu nấy nà mùi, miễn sự kỳ đầy ạ thị bài khăn ông sự khá bọt tì môi này bà ra chỉ cắn rồi hài khán. Bịa thai đói bò lì khá đái tì dụ. Tổ bố lấy mười rồi xam sập cột, vì đi dạ bách đặc kế, vì khẩu nấy bị phèng cổ, phải chế cơ phía cụ, anh nhắc sạch thả dạ, tình nê nẹ khán, sang khi kế nà tệ, sang khi hạt sạch thả dạ, để dùng mối, nẹ kia nát sạch nẹ, ế ca dạ, phí khổ nì dìa, để dùng phí khán, sạch nha chỉ kế nà tệ, sạch giang dìa chật vã, khán, anh nhắc chế ta bè dạ tệ, giang ạ thả dạ, tình nhắc tăng thả bè thả, anh nhắc chế ta bè tệ, bè dù kế tục cả đăng bà lệ liệp hề nẹ, nị sơ kỳ giang hào tệ nị sai trị tạp bèng sang gà xạ viê kà nạ xạ viê. Ê kà vi khâu lì dìa viê khàn ê văn chạp bà nạ phi kà viê. Nị sai trị tạp bèng phê y tèng mê. Ai dì anh nhận tết thì kể nè bà rê khá rê nè anh nhốt tít sự kể nè.
sang khi kể nè nè sang khi kể nè sai nhá chỉ kể nè anh nhang chế ta bị tăng đi sắc giảng y ma hang sang cái hàn sát đi sai chia mấy tay bể tệ tê dịa tệ bể tệ tê dồn tệ bể ai già dạ tiền mì tệ hàn sai riêng lấy mà rồi mà phải buồn anh nhặt tét thì kể nè anh nhặt tét thì cả sai nhá anh nhang chế ta bị tệ đi sắc giảng ba chết thì giảng hàn anh nhặt tét thì kể để dùng mũi ao chích mũi mẹ chích mũi xong cái hạt sạc hàn để dùng pí ế cả vì khẩu nì dìa tệ cả thầy chế bao thầy kể tích sạc tệ hàn vì nay bây đó vì khẩu nấy vì phèng bạch chế gặp hiệp bây đó khả mai lịch trám tục bò mà rồi xàm sập ao đảm bê bởi gió ao chùm bố vật thậu đột tì cứ đôi vật thậu đá tì dụ kỳ ao đảm bê vật thậu đột tì hàn bịa thà chia độ bọt sóng cứ tùy dụng bỏ đi chạy chấm phu tài xong, mình bên chấm phu cả nạ, mình bên chấm phu phí khẩu nấy mở rụ khẳng. Phía tha đòi vật thậu đại xôm đại khuôn ánh, cứ đòi vật thậu đại xôm buông cái chọ bạc bất kỳ. Đòi khuôn ánh khán, phía tha ai kỳ tinh vật thậu đột tây cứ được bỏ, đái tùy dụng ai đầm bay chặt cháy vật thậu ánh ná. Phí khẩu nấy viên lên được bỏ nụ hói ai kỳ tinh vật thậu đột tây cứ đã bắt tục cót không phí dụng đại tinh. Vật thậu nốt trên đi sự kỳ dạ khăn ông khả nạ để bàn bó vì khẩu nấy trầu lè. Vật thậu nốt đỏ xong của bán đo cả nạ của bán đo vì khẩu nấy mở rút của bàn khàn. Mà nếu vì khẩu thẳng lại vì khẩu nấy trầu lè. Giang ni, bày bó bất lột mà chạc vật thậu đột tì. Nên khi nhóm ai kỳ tinh đòi bò đi khá. Đại tìa dụ ai đảm bê bởi giói vật thậu đột tì. Ai chấm phúc vật thậu đột tì. Chia rồi bỏ xong nâng đôi vật thậu để xôm để khuôn ảnh. Vương cửa chó bạc bật vật hộ ni. Chiến ni sự kỳ dạ vương cửa chó. Tư tử lê bỏng bật. Nhâm xôm lê vật hộ ni đỏ sáng khẳng. Vương cửa chó bạc bía to bình ni tứ. Miên sự đầy đổi khí niên nâng sự khả bọt tì mùi này ni sự kỳ dạ cản ni khẳng. Bật xa đứng lên mà rồi mà phải buồn. Rồi bọt lại tìa dụ ai đảm bê bởi giói vật hộ đợt tí. Thì khổ nấy xong qua tha rồi bọt lại tìa dụ ai đảm bê bởi giói vật hộ đợt tí mền. Hãy ai thì tinh vật thậu đột tỷ vinh trời đi sự kỳ dạ và chất kỳ dạ. Rồi bỏ đại tỷ dụ áo đảm bày.